Kardom, neli Samson Teron lapen pining ave Talks on Sixth Schedule ingdeng 86 kechoklo lapen pining ave studio along nangchetongdun ake Sir Rajen Timung, alangliphan tame akero pilo lapen Sir J I Kathar, IAS retired, alangliphan ta puthot studio along kevang apot akero pibor pilo. Lasi damthu philo nang, pining ave jasemet itum kachethanpon kangtung ke lahenlo, Karbi Anglong ISP, Superintendent of Police, alangli pen lam pachinipon aphuthak lasi neli karju kangtung ke hai Sir J I Kathar aphan, SP kepachinipon ateng ke, alangli Kathar sir, quarry do pusi pu, Arlong quarry lasi, ko-an doma pusi alangliphan karju. Lasi nangli quarry doma Karbi Anglong along, lapuson stone quarry lapen nangli men pen lapuson doma. Arnisi ing 17 arni, non August Paipai 17 arni, SP angdeng neliphan nanghangpondetlo, neli hadak along aprek alongsi kedam seta SP neli hadak do pachinisi neliphan nanghangpondetlo, lapen neliphan nangarju lahelo, stone quarry ko-anlo kedo. Amatsi neli ke district angbong stone quarry kedo alamsi nangarjuponpo, amatsi la-o lake CEM kalite hala Chief Conservator of Forest atumsi kachinipo pu jo neli kethakdun. Amatsi kali pu, nang men pen nang ko-anlo stone quarry kedo Karbi Anglong angbong pusi nangarju. Neli kemanghu hak le he, laso alam abang. Amatsi neli isi ta ave pu. Kali pu, netum along report nangkele ke, stone quarry kedo-an nang men thaisi ke pu, John Ingti Kathar pu. Ma nang helo pu John Ingti Kathar ke pu, kalanglo ne helo pu. Jones, ne men ke Jones Ingti Kathar pulo, seta bang John Ingti Kathar pu nangpu hurti. Kaprek ke John Ingti Kathar dolang ma pu. Mane do mene pu ne chinine pu. Amatsi neli thandunlo, lake ne ke isi ta ave, ako la stone quarry pi ne alam abang ke lake aphrang SP hala Mister Ganjabala amen si hala dak kedodun, alangli ta kachonghudun pusi alam keklang ke pusi ne thakdun lapu jo. Amatsi chinilo aphi ke hedi, neli men pen ave, mane benami si neli men envara si keklembom pusi alangli ta kitin, lasi non anta chini peme melang, ko-an ansi kedo ma, komat amen pen, neli men pen ko-ansi kedo ma, neli non anta ilitum puthek kelang la council atum si chinipo. Te sir, neli ahin pen puthot nangkarju ke la, nangkarju kangtung ke lahenlo. Jongsi nangli men, nangli jong, nangli non lam klar chipilo mati di. Avelo, ba ave puke di. Lasi jongsi kaprek angni dokok pulote nangli men ason pilo, laso aphuthak lamhoi kipidamji lason. Lake amen kaprek doji pulote lake neli thangle pudunji akam edetlo, lake halatum si action en nangpo lake. Bang inquiry bomlo ke. La Supreme Court a-case puke lake. Sa police department atum si bang, Supreme Court along case le-etlo pu. Chorolo nangli lapuson lam klar kipi apot lasi penang an jongsi nangli le paklar kle pulo tangte penang an rat atum ke nangliphan si tinpo lason alam abang ke. Lasi nangli kepaklar thu thek apot akero paper pilo. Lapen damthu philo nang non number hini angdeng hini abang ke lahenlo, Kangthilangso a-case. Kangthilangso a-case along hala Phangkodong pu a-case. Lasi hala banghini dak acham jam juilo, lasi hala dak lasonlo je kepaklang la TV channel atum ta halatum aphansi paklang lemdet ti sir. Aphong aphong, mane la kecheng pen paklang klepo tame hala angbong along paklangpo. Hala monit atum aphan, akaprek akhei atum aphan aning kepeso asonsi paklang rong ti hala dak. Kapaklang, mane kapaklang, nangli matha damkranglo. Hala court case keklang ahut. Court la labangso court case klang, court along labangso case thurpo, halabangso arnisi, hala paklang titi labang ya, alam abang ke. Thangbak vele paklang kali abang ta. Court case ke, court case ke ha Nagaon si do mati non Karbi Anglong pen pondetlo. Kepon-i atheke Karbi atum ke henopik apot, terrorist aisi apot, asuras aisi apot, hi-i atum ason apot hadak ke bilote ingsai thekthedetji pulo he. Lasi ha Nagaon pondetlo. Lapu ya alam abang ke. Lasi la Nagaon along case klanglote hala TV channel atum, hala Phangkodong pu kitin kok amonit atum le neke Assamese tiho, Assamese tiho pu hedi. Hala ihui si paklang varet titi. Anke lake hala Assamese atum aphan aning papithi bom nangpo aphan le. Kalang. Angbong pini dolo la. Dolo. Pini sonda kadi. La Karbi pen la Khomia angbong pachelang selet nang pu tong. Oi. Kamatha lo mene ke. Kalang lo, lason isi a neli la pu, SP aphan la than tekang lo lason la. Ya netum kachini ateng ke la kopine eti isi a circle do, isi a chokro do, la Karbi pen Assamese pachelang selet varet nang pu keklem atum. Lasi hala Dengaon along nelitum Assamese pen Karbi atum meeting thik lo, meeting ta monit do lo, ma hala sorni nelitum Karbi aphan, neliphan si go back pusi kehang thu Assamese atum bak lo pu yo. Netum lam ta ningje longle lapu. Athema halatum ke netum ningjeji ako pensi netum ke hi-i hai selo pusi kamatha thulo lapu halatum ke. Lalo sir, choro lo, nangli lapuson kepaklar thek apot. Ne son alam lo, si SP ta pulo, nangtum pisi serious kalidet lo pu. Laso case. Karbi atum pisi doklip lo pu. Serious en-edet pi apot lo. Abinong e do ta doklip ke sir. Doklip. Non na abinong e de pudam lo pulote ili ke jakong ave he. Non ke nangli ta haihelang ba lapu alangli ta haihelang election pen. Abinong et ke laso initiative ke nangji ke council atum lo bo sir lake. Council lo, MLA, MP atum lo, atum si, latum si initiative en nangji. La Karbi atum aphan hi-i pu kapitinte detji akam abang keklem nangji. Seta non ke tinkok lo, lasi case ta ha Nagaon pon-idet lo ke, a court, ha Nagaon a court si klem ke. A bostu kacheplang ke, a case kacheplang ke, dak Karbi Anglong. Seta non ke kangsai ke ha Nagaon si ingsai rong lo. Athema Karbi atum ba Boro atum an ke hi-i saise pusi, terrorist saise pusi bang pamathadet lo, lapu jo. Amat itum monit atum dodun klip. Mane doklip lo pulote chekroidundet le hai jo. Chekroidundet lo, hala. Chekrongdundet lo itum abang ke, lason cheplangdet lo. Lasi SP aphan na neli than tekang lo, non pen ke netum seriously enpo pu. En nangji, seriously en nangji pusi neliphan na pudun. Lapen kangsai ahongjai along vanglo pulote labang partiality avedet nangji. Kalang. Dei. Justice pulote lapu pu tame ahok akangsai abang long nangji. Sitame kedamtang labangso incident dodet pen, Kangthilangso incident dodet pen, hala ilitum aphan nangkiputot, dei, kaprek akhei atum nangkapinrem lapuson do. Halaso aputhak FIR pidam-etlo pusi arjulong. La, kalang. Lasi chuning June achiklo, Vosik achiklo 20 arni si bang 84, 84, 84 amonit atum Karbi abirudhe lam juno juno nangkeputot dopik. Halaso amonit atum abirudhe ilitum FIR Diphu Police Station along pidamlo. Chuning June achiklo. Non ke ningkan isi ta soselo. Soselo. Seta police atum action enedet. Lasi SP aphan lata pulo. Lasi SP pulo, laso copy nephan nangpithu tha pu jo. Lasi netum kipidamji pulo. Lasi lason pulo tangte, hala ilitum aphan nangkangtong nangkangthi atum aphan ke FIR pidet apidam action en-e pulote lake kangsai, ahok akangsai. Ahok akangsai kalidet. Athema Karbi ariso atum, hala bang ikiputot apot, kachethakdun apot ke Karbi ariso atum aphan arrest et ke. Arrest et ke. Ning chiklo jon phli pho ke kebi di. Kalang. Hala dak jail arlo. Seta hala bang ilitum aphan nangputot abang ke police atum ta arrest redet. Yes. Tar mane one sided lo, partial lo. Partial lo. Laso alam ne SP aphan ta putekang lo lapen kadokave ta pujo nangji labang ke. Athema lason lote hala trial kangsai along ta hedi. One sided cheplangdetji mene, athema la kipudun abang avedetpo mati. Kalang, kalang, kalang. Alanglitum kangsai ke bang ingsai pemeji he. Kalang. Seta kangsai ke bang evidence mane hakhi kopi ma kelong la aphuthak si ingsaiji mati. Kalang, kalang. Ilitum jongsi hakhi chipidun peme thekthe lote lake. Lake. Ilitum biridhe lo ke cheplangpo lasi. Kalang. Karbi atum ta la netum ke hi-i pura, terrorist pura chekrongdun varet ke chokchedetji. Chokchedet, kalang. Mane aron ateng pen ilitum aphan di, constitution ateng pen, law ateng pen, ilitum aphan jakong nangpi-etlo, lasi kopima itum jongsi monit le pithilot pu tame itum a-evidence le itum pithekthe pulote lake sungkrungpo ke ne, aphan tame. Lason thakthak lo he. Evidence mane hakhi. Hakhi lo he. Lasi itum pithek nangji. Labang ke itum pidun thek nangpo. Lalo lasi chepajok atovar ke lahenlo, itum jongsi pidun thekthe pulote lake sungkrungpo. Jongsi pidun thek pulote lake mesen alam lo. Abinong ke case dobom sub judice kadi. Lasi ilitum kaningjedun ta chere nangji he. Kalang. Hala kangsai aphan ke ilitum pudundedet nangji. Bang ke ingsai pemepo. Kalang. Mothe ilitum cherapdun nangkokji. Lapu ya. Hala kangsai tik ahutsi ilitum abirudhe si ilitum a-advocate atum aphan, Sarlongki Ingti lapen hala Arkoi atum aphan lapen ha banghini atum aphan ta ako FIR pithudet ke mati di. Lalo la problem ke lalo masi dikdar englo he jo ilitum abang ke. Chethakdun ta heno, chethakdunde ta heno, lapu kalang, cheplang kalang. Thudetlo jo. Kalang. Lasi laso aputhak neli si kachini kangtung, neli ta pur lapuson porhi long ke longlap le lang sir, lasi laso aputhak the Scheduled Caste and Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Act 1989, number 33 of 1989. Laso aputhak inglong aso atum aphan, jasemet Scheduled Tribe lapen Scheduled Caste atum aphan. Laso ateng pulo tangte ladak isi ilitum aphan varsai kipi do. Inglong aso atum aphan ta. Jadi, lasi laso aputhak nangli asapso bak than chomi ma sir rat aphan. Lake hala akitap nangli alongsi do thu ko ko jo, nangli porhi ta tame, nangli le porhi ta chomi. Kopilo ne pu neli langtir pelang. Konat a-point lo ne, ladak kipu do, tribal atum aphan ke case pithap paret longle pu ta do. Ketok he. Der po jo. Porhi thulo. Lasi ladak isi dak do ho ketok. Na, a-number abang ke nerkep along ketok do jo. Section 3. Section 3.8 along ketok do. Clause 8. Clause 8. Institutes false, malicious or vexatious suits or criminal or other legal proceedings against a member of a scheduled caste or a scheduled tribe pusi pu sir. Lasi la isi lo, lapen isi abang ke, sirkep along abang ke, give any false or frivolous information to any public servant and thereby causes such public servant to use his lawful power to the injury or annoyance of a member of a scheduled caste or a scheduled tribe pusi pu sir. Alam abang lapu lo ho. Hala scheduled tribe, scheduled caste atum abirudhe, komatne than un ta officer atum, police officer tame, magistrate atum an tame, than un ta, than un kru amat hala scheduled tribe, scheduled caste atum aphan pape phobak titi lote lake, lason kethan un ta abang aphan ke case and or punishment pi nangji pu kita ketok. Ilitum tame lamhoi pidam thumelo. Pidam melo, ilitum phere nangnelo. Laso pulote laso aputhak pulote kangsai along ta ilitum aphan ingsai vong pulote lake ilitum laso aputhak ta pidam melo pulote. Pidam melo, ningje tham ningje phru lote lapu jo. Non pu bisar alam komatne thandunlo neli si stone quarry cherai thippo abang lake. Kalang. Neli ta chethan ling ta scheduled tribe do mati jo. Kalang, kalang. Lapuson lake cherai thip te neli ke plangchen pole non anta anke nephan ke cherai thip mafia pusi kapeklang thu abisar ke mati di. Kalang, kalang. Anke lason kapeklang atum aphan ke lake case pi nangji. Lapu jo. Kalang. Pe phobak nangji, law ateng pen ke. Lapen non malom neli ta theklong, la mobile phone along tame, hala dak neliphan nangkelo, WhatsApp pen nangkelo do, la DY 365 along. Hadak ketok do. Assamese pensi ketok do dak ya, অসমৰ পৰা tribal belt উঠি যাব pusi pu. Lasi tribal belt and block pu kopima, lapen konatsi kedo ma, koso area si kedo ma la nangpathan paklar ma. Assam angbong non ke dobom ke tribal belt and block 49 do, 47 do non. 47. 47. Sonapur ta lo, Guwahati ading Sonapur la Karbi atum kedo athai. Lapen ahut isi ke Guwahati a city angbong Ulubari pen pu Beltola an, lapen pu Hengrabari an, la anta tribal belt and block lo. Amatsi 1978 aningkan labangso a tribal belt and block ke papave thudetlo, amat bang akhei atum aphan ta longle pacherai long varet lo. Sir, neli nangkarju kangtung abang lalo, chini kangtung tribal belt and block abang ke inglong area si kibi ma mate la plain lake lo. Thoi ajo ha plain ajo, plain a district along lake. La plain a district kedo a tribe atum aphan hedi. Atum aphan. Boro Kachari tangho, Mising tangho, Langlu tangho, Rabha tangho, lapen Karbi atum aphan anta, lapen Scheduled Caste atum aphan ta do, backward atum aphan ta do lake. Ahut isi ke non ke kalilo, ahut isi ke non ke tribal atum, tribe atum aphan chot anat lo. Latum aphan la kipi ke alanglitum alongle keraipi. Ilitum ke inglong ke, ilitum inglong aso ke Sixth Schedule dokoklo. Sixth Schedule pensi nangraipilo. Hala thoi aso atum abang ke chichinidunde, chemathadun krang ma halabangso ahut, 1949 aningkan, la Sixth Schedule nangne pudunkok. Rupnath Brahma lapen komat lone adole tangho latum ke nangne pudunkok. Yo. Amat nangne ke pu ke pudunkoklo, apa aphi ke chethek thulonglo, nangne kali netum ta phopat pole pu chiphan tha amatsi tribal belt and block nangji pu ako ke puthule lapu yo. Lake longle keraipi aphan political atum council ave, ilitum autonomous council ave, di halatum autonomous council ave. Inde la Sixth Schedule pen la ko-an lo sa kacheprek. Itum prek ada kong ulang. Sama latum. Prek ulang, ladak ke longle anta ilitum arideng si do. Hadak ke, jo, tribal belt and block dolo, seta lake alongle ahemphu ke lake Assam government. Halatum aning hang pensi klemji amat non na chomatha thu ke tribal belt and block ajo anta bang tribal kali atum cherai thuthip lapu, kejeplang thu ke. Lalo lasi arnisi DY 365 along ta pulo. অসমৰ পৰা tribal belt উঠি যাব কৈছে pu he. Lasi উঠি যাব pulote lake hekjok pu pavedet. Kalang lo, papavedet pu to, la non BJP ajo klemlo, lasonsi la, lason inglong aso aphan kerai apot an ke la non ilitum BJP pulote ilitum MP, CEM, minister, MLA atum lo he. Alanglitum si pavedetpo, lapu la ya. Mane la tribal atum, ano bang, mane pavedetpo, pavedetpo. Pavedetpo. Ya, pavedet. Jakong pavedet nai, pavedet. Lasi tribal belt and block anta varetpo, lapen la along Sixth Schedule ta varphitpo. Varphitpo. Lapu la. Pen 244A article ta varphitpo. Varphitpo. Laso non ateng pulote. Na, lasonsi klemponbomlo non itum MP atum. Itum CEM atum lasi klembomlo. Alanglitum ke party lo ke la. Anta, BJP a party anta lo. Kipu ke non, anta haladak central along bang ke lake hemprek ke lake la ningkan pho angbong ke, mane kopune ne pulo, kipiji aphan provision ave pulo. Proposal ave. Proposal ave pulo. Setame ako ilitum amonit atum bang ke, itum a CEM, EM, MP atum bang ke hangbom ni. Kehang, mane, alanglitum si a party lo ke. Mane lake, ningkan pho angbong itum pechokpon denak. Oh, kalang si kehang kalilo, alanglitum ke pinangjipo bang, halatum ke. Halatum bang ke, ningkan pho angbong kopune nangko, ta mane la election, ako ningkan pho. Oh, ningkan pho ke election dothuji mati. Oh, halaso ahut, halaso ahut ako rat aphan pachobei thulipo he. Oh, laso aphan he. Lapen non damthu philo nang. Lake rat atum kachini bang ong-e ulang. Tripura pen keklang Ajker Fariyad pu a-paper alongsi haladak ketok. Je la Bongo Sena pu atum la North East adangpi alangtum amethang alongle latum cheselam dei pusi atum kachingvai do sar halaso paper along. Ajker Fariyad pu. Ajker Fariyad. Hala do. Latum Bengali alam pensi kechetoklo haladak, lasi penang an atum ke chinine lang laso aphuthak. Lasi Bongo Sena pu kopilo, laso aphuthak bang ako nangli peklar thutha lapen latum konatsi latum jasemet armu, mane hedi ho, ke-onglo, laso aphuthak. Lake Ajker Fariyad along ta toklo, Sentinel along ta toklo, Telegraph along ta toklo. Ningkan 2000 aningkan pensi laso alam tokbomlo. Haladak ketok map ta peklanglo. Karbi Anglong lapen Nagaland, Assam lapen Nagaland, Mizoram, Meghalaya anta hala Bongo Bhumi alongsi papilutdun-et latum. Bongo Bhumi mane Bengali alongle pu kipu. Bengali atum adet lake pu. Lasi hadak pu-etlo lapen Sentinel along, Sentinel atarik abang ke Aru achiklo, 2007 aningkan Aru achiklo 13 arnisi. Laso abirta apeklang. Halatum apeklang ateng ke Karbi Anglong lapen Nagaon district ephlak pu cherephlak ke lake Bongo Bhumi pu, Bengali adet pu lasi. La non BJP atum nangklangdet pen amat la Nagaon cherephlak ke la non la Hojai district lo pinchong. Kalang. Hojai district ke lake Bengali district lo, amen pupedet seta. Lason lasi Karbi Anglong ta non Bongali district lo cheplang lapu jo. Lasi non halatum si ning kehang aling ta klembomlo non lapu. Lapen Bengal pen hala pu Andaman anta latum isi Kalang lo. Kejong pon do pon ta. Alang Andaman along anta Bangladesh ke ka latum laso Bongobhumi along kethap ke North East India lo, pen West Bengal lo, Bangladesh lo, lapen up to Andaman and Nicobar. Latum kethap. La-an ke Bongali atum adet pusi hadak paklang. Lapen lason thakthak si non ilitum MP pa itum a-CEM atum aphanta halatum si kokre bomlo. Halatum aning kehang aling si alanglitum kanphru lo non mati. Lasi la Bongo Sena pu ke isi organization lo ke dei. Kalang lo. Lake ahokpet pulote lake illegal lo bo, unlawful lo bo. Unlawful lake. Unlawful pulo tangte lake law and order atum ta ban nang. Government atum si ban nangji, ke ban mane pavedet nangji, ingkir chek nangji, neplap nangji. La KPLT, UPDS atum aphan nangji kenep ke ante dei. Lason thakthak si nep nangji, ban nangji. Seta la Bongo pu ke Bengali pulo, Sena pu ke army pulo, Bengali army atum aphan ke, latum aphan ke ban ta ban bedet, lapen nep ta nepnedet. Athema la government la non BJP asorkar lapen Congress sorkar ahut pen lo, non chot kalilo. Congress sorkar ahut pen lapen BJP asorkar atum ta kamatha ke la inglong aso atum haide autonomy chohangver, amethang adet nangji pu puver.